Nuh sesr na fokalasr. Luhman suhlohnglah. Nga Simpson Nancy. Monday. Muhta mahlwem se inge. In pwacye wik luo tari ah pa kuht ac som. Kuht inge ahkolah in oruh ma sahflah. Wi kowos nuh kwewa, fahk kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke kuh kais sie puhlakihn mwe lutu. Kalweni pac in akihlen sucu nuh kwewa, nuh sihk mwe mahtuh, nuh kwewa ma mukwikwi pac in wi kuht tuhkweni. Kuh na orekma sahflah lasr ke. pacna.